Trí dó híon náid. Tí í bríanann seo go léomh na Nuacht as Meiriceá don 4 ní bhealtaine 2016. Agus mé bean orm féin an seo, so scistí mé an inneog sin ionas go mé beanú a gamara seachas orm féin. Scéal tá trúbhéalacha ag teacht as manachan an teachtún seo, má cinn si bh fictiúr áit phléasc búmadóir búma I bhorthála an Manchester Arena ise an luain a bhhar bertis fiche. Tá an bhreatain go léir bir marall an nonsaí seo, agus tá an leibhéal bagartha chur sús go dtí an leibhéal is ústa fad. Ina sagam an úsáid san sasan má focail nó dahannaíach cibé leibhéal dear agus dócha. Tá an Stát Islamach tar éis an buama ghlacha chucub féin an tionsaí go leiscéal ghlacha chucub féin agus tá na húdaráis is sasanna tar éis ní bhhain pólíní ach saidúrí imlanú, imscara fud áitsaní sasanna meanófaíortha mar spiochannaí ionsa is dócha. Deir siad mar mhór sin gur gearr bhain ionsaí eile dá thabhairt. Agla go gceap an daoine dálann scéal go bhfuil gur réon nua é seo. Cuimhnímis na hionsathe de chuid an IRA rinneadh breis agus 50 milliúna. Mar sin ná cuimhnímis gur bé seo deir an dain ná táta mar sin ré nua tá, ní ré deas é ach tá ag leannacht de raibh fáiríar le an mreatan sasan go háirithe. Mar a dúirt me tá scéalta is teacht amach ó na daoine a bhí láthir. Ag chuir síos ise lán le íomhneas agus pléireacha a sríoch na go toban le pléasc le tail mór agus fuilir fud na háite. Bhí an ceolchoirim í féin díreach thart. Bhí Ariana Grande tar éis deire a chur leis an encore agus bhí screadannaí na néagóidí ag siachlú agus daoine ag fágáil an aréine. Bhí an seostáit sa féin thart, na sailse an aréine chur sús agus daoine i ngrím balúnaí bháin dearach a churbh nús ó na freithachaí mar cuimhneáin nuair a phléasc an buama. Ré nua is seo an Stát Islamach freisin nó Peter nach
ina bhfuil siad ag díriú dhaoine óga sunnanta. Is teachtareacht scáfar é seo, teachtareacht nua, ní léine sábháilte. Leanna mé Araib chuirtí mé weim an túfás sin. Agus rachma Araib go dtí an Rúis agus Donald Trump. Tá codannaí dín ceappa go bhfuil beaganí den írinne I deachreacht Donald Trump gur cóchealaigh éigin atá arsúil ina aghaidh ach má sé is cóchealaigh snasta é. Tá na ceangail á dhéanamh fud na háite idir chomhghuailithe agus a chomhaibrithe sa teachbán agus daoine áirithe sa Rúis. Tá John Brennan ar stúrthóir an CIA tríis teistiméireacht a thabhairt go raibh na ceangail idir an Rúis agus feachtas Trump ina chúis imní mórthó. Chonaic oifigigh de chuid an CIA teagmháil árasach idir feachtas Trump agus oifigigh achtranacha. Dúirt Brennan go bhíonaí tapógacha iad na míonaí deireanacha den bhliain seo caite go dtéann go raibh an néróg I sceitte agus go scafa I gceart nuair a tháinicas an tuiscint go raibh ionsaithe eagraithe á ndéanamh háchan na Stát Aontaithe. Éiríonn, mar a rinne mé dearmad an tamadóir a chur arsúil. Tá mé géireadh na teachtareachtaí nuachta seo a chuineáil timpeall 10 nóiméad nó 10 nóiméad déag ar méid. So tá amadóir 5 nóiméad arsúil go manis agus mé ceappa go bhfuil mé ar 7 nóiméad. Níor bhreanaíú ar an Araib Shádach mar imleacán na síochána go dtí uachtaránach Donald Trump is cosúil. Feadh 5 bliana déag tá an Araib Shádach ag díal plean síochána margaíocht is tócha níor ceannaíú ag margú nó margaíocht. Tíre mé margú. Ag margú plean síochána leis an Israel, leis an Palestine agus leis an domhan Arabach goiteanna. Gan mór an freagra ó na Israelí go háirithe. Agus le míonaíonas tá príomhmhéara Israel Benjamin Netanyahu ag dearbhú cóthúilíocht éigin idir athíorsa
agus na stáitile muirascail na Péirse I bhíonise an fua rinte atá acu don Íráin. Okay, bhí tá Donald Trump achtas dulléir ach bhí airgid ina lár agus faoihéire tá an teachbán tar éis Buiséad éige na bhulla. Tá sé go dumme idir an pártaí poblachtánacht ach tús ma is deir siad leat na haibre. Má sé bheanna mór chuid na poblachtánacht sa chógáil an muiséad seo le braiteoireacht folasach nó náideas sa léis. Nó a laiad beidir deisiil is dócha deach muid rá. Ach an bhfuil a bhallart Buiséad acha ní léir sin. Caithfir siad cumadaí agus measarthaí a bhórtaí a chuineáil le chéile a ad agus atá siad ag glanna bailí dóibh féin I gcóir an seoirithe cánach seo atá ar na bacáin acu. An darlóid sé, ní is agam. Pictiúir eile, beidir nach feice sé bheith, beidir go bhfuil se dulléir. Ach cé sin, cé tá sa leaba? Roger Moore. Farir tá an chéad go bhis domsa cibé tá an chéad James Bond ar slíní fírinne. Bhí teach aige san elvéis bailó dír. Ba eistúir siadúil é is cuimhinne mé eicáilúr nó ghóir telefís I garachtar an Saint más cuimhinne bheith sin. Agus b'inéis leaba néonzíle Jane Seymour sa scanán Living Let Die 1963 inar bheall sé solitaire léithóir cártaí taró. Gníana diaad tróchara ar a anam siadúil. Óstán na Park Lane, óstán atá cóngrochtam chrí féin, mar d'oibre mé in óstán na Park Lane I London trá sin an tamadór hart, stoppi mé agus chríocht nóir mé an scéal seo. An mailiad rachmas, a cuid agah nachma ach ní shreidim sif. Tá síl na bhfuil ag testáil wen go léir. Tá an síl galanta leis na brálíní glána nó ar leaba óstáin ag testáil wen go léir. Ach, fiú agus síl na bhfuil I James a Park Lane Hotel tá díalachán éigeantach ar siúl an tóstán a díal. Is an atá nó a bhí cibé an bhíolan ba eisianta I Nuacht. Is agam bhfuil sé an níos mó. Janni Meiriceá leis go deire den scéalta ón lá seo an 16 ceúil ofichiid mí bhealtaine rábhfuil sa 16 a márach. Guim ra dé a rih go léir agus tá súla an go mbeidh muid a caintrí chéile a rís sa bhád. Slán!